E kimi hui kōhukihuki ana ngā hapū o Ngāpuhi ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Ko tā rātou kaupapa, ko te whakahē i te mana o Tūhoronuku hei rōpū pīkau i ngā tono raupatu a Ngāpuhi whānui. He mea whakamana a Tūhoronuku e te Karauna, engari kāre te katoa o ngā hapū i te rata. Ko Ngāti Hine tēnei e whakahē ana i a Tūhoronuku, te rōpū e whakaaehia mai e te kāwanatanga kia tū hei māngai mā Ngāpuhi. Tērā hoki wētahi atu hapū e whakahē ana i a Tūhoronuku, ināianei kai te whai wāhi tahi atu ki te Rōpū Whakamana hei whakatau i tēnei take. Ko te Karauna i te tohe kia whakatārewahia pea kia mutu ngā pōti ā-motu, Ā, ko ngā hapū kei te kī, hei aha noa atu ngā pōti ā-motu, koinei tā mātou take nui, koinei tō mātou hiahia kia wawe rongohia, ko tō mātou tino whai. I te Paraire tū ai tētahi hui ā-waea nei i waena i nā rōia o nā hapū me te Taraipiunara. Ko te whāinga kia haukoti ina whakahaere a Tūhoronuku ināia tonu nei. I tīhoa i te 45 ngā kai, ngā ingoa kaikōrero kua, kua tono, ā, i tōku mōhio tata 20 o ērā ingoa ka ākina e ngā hapū i mua i te roanga atu o te wā. Neke atu i te 100 ngā hapū o Ngāpuhi. He mōhio nō Ngāti Hine, inā ka whakaae te Taraipiunara, ka āhei te haukotia katoa o ēnei take, ka hoki rānei ki te waihana i tētahi kaupapa e ea ai i te mutuna nā tino hiahia o nā hapū o roto o Ngāpuhi e toe nei. I taku mahara kei te mōhio te, te, te Karauna kei te, kei te tīkoki te waka ra. Kei te mōhio ia he hapa kei runga i te, i te āhua o te waka o Tūhoronuku, ā, ko tana tino hiahia kē hoki, ahakoa wēnā hapa, me whiu tonu te, ā, tā rātou haere, kei tūpono eke, ā, kua kore rātou e raruraru nui. Kua tae kē te kōrero a Ngāti Hine mā ki te Minita o ngā Take Tiriti me tō kore rātou whakaae ki tēnei whakatau. E kore e mutu tēnei pakanga kia tutuki rānō tērā, ā, Kōrero, ā, kia, kia rerekē rānō rānei ngā whakaritenga, ā, mō tēnei mana whakatau. Hei te marama o Pipiri ka mōhio nā hapū mēnā rānei ka tū te whakawātanga wawe ki mua i te Taraipiunara. Peata Melbourne Te Karere.